Raikké de bazi ókkol. Allaye hedayet gorouk, bas Allaye rahmot gorouk, endilla ken goróra. Dari cina likké de karate maijjé man goijjé de. Toi tuáñra dekór, zettór mazé ítara defeat hái zaibói goi, tuáñrare team fit dibó, zar zar gáte de gá sarai félaibo sóre. Kiyá, Mogé zindi bosór di aiccé. Ya tuáñra yó zindi bosór hái aiccó gas. Eilla ainar dóil caffaf, saf kúlasa, ói baade udda tuáñra fitina zettór mazé kuffaror uore, ar ói tibar tabar sorkar ibar uore, ibar uore dunuwaye milai dedde buli hoiyóre in zettór mazé tuáñra hádode zaiyóre mille goi, ikkán háredde itarar biccác no gorer, itarar hotá mozon koum ore no lame, marar no lame, duwa bonduk no dóre. Te itarattú ikká barai zaga foré hámaka. Te ikká baraiyóre, uitarare aza bela foré, uan gora foré, héndilla. Horat dile ki dibo? Tuáñrare horat dile ki dibo? Buza foribo. Horat dile ekkán refugee card dibo, refugee zaga dibo de. UN otte tuáñrare fala foribo. Buijjó né? Ar ítara gas háile zar zar gáte te córibo de, tuáñrare honodin ciciyan zana no dibo. Añára gas háiyi, Moge añárare enen goijjé en hoiyóre, yián tuáñra aijjó thaim táite tarattú fusár goró. Accá, ene thaim táite tarattú fusár goró. Ar tuáñra in hók hottí faiyó, endilla goríbolla. Kiyá, ARU mazé de cisi banai. ARU mazé cisi banai. ARU mazé cisi nai, ítara loi dialogue goríbo de, eilla gorí ore dialogue goríbar nai. Mog loi no, Borma loi dialogue goitto hoiyé de, Mog loi hoiyé de no. Uggwá hátiyar dóre de party. Ítara nizor koumore sáñt no di, Mogor loi mili, Mogore sáñt de de bazi ókkol. Hondilla, hondilla din homi giyói, subhanallah, maincótti gola hafer. Allah taala toufik douk, hotá beci accíl. Video tidiu kissú Moge gail tail de duwa, kintu kissú video tidiu accíl. In dahai aró video kissú goitto mone accíl. To somoi no. Accá, ene, incállah, aijja gorí ar uggwá dim. In beci zoruri video, maincóre rabete link share goró, onora 152 zon asó line or mazé. In link share goró, yián hámaka fúno, fúnile, fúni giyé zodi in tokka ham gorí fare kiyá, yián hétolla faida óibo buli hoiyé de. Cising hoileyó musibot aiyé. Accá, ene, ar mori zargói de hétolla, mani mori zargói, buçor buçor tuñí moriba, ar 20-40 bosór iya moribar thaim óibar nai, dhooraibar nai. Fottí zone endilla, dhooraibar nai. Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Hañsé bisé asó de óile gumra goró goi. Fafor gora, gunar gora ziba asé, iba háli goró goi. Heremot zaiyóre, hala górot zaiyóre maf só goi. Umra sumra goitté, umra goitté beci asan ehón. Beci hálka ebbere, zai mottor gorí de ebbere 1 gonta 2 gontar modde uggwá umra goró goi. Gunar gaththi saf goró goi. Háli goró goi. Hon zani aiyédde bosór ruza lo fone naki abbar no fo, yián Allaye zane. Ósse lon no fo de óile ere zolibo yián. Hétolla ruza yián beci kimoti buli buzi, maincé lak lak tiya hóssa gorer. Tuñí ata hañsá asó de, aijjó thaim o asé, fottí zonotte muddot o asé. Uggwá umra goró, Allah tuáñre guná maf goríbo, guná maf só Allattú, yián sobse fottí zonolla buli. Añálla dua goijjó. Añára ide tuáñralla bekkúnolla dua goijjí, hás gorí morode, morot ókkol Rohingyar zin zolor mazé de asé, tuáñralla hotá ókkol, bouça sóñi gorí, zobin sóñi gorí, meçi sóñi gorí, maa baforé kermos gora foredde thaimot, maa bafor kermos no gorí, tuáñralla buli woton sóñi gorí boi táikke de, kolmar dawot loiyóre, ítaralla hás gorí dua goríba, hás gorí dua goríba, Allah, ítarare tui kúlus niyot de, Allah, ítarare tui dil foida gorí de. Allar waste ham goríbolla, cóhidor ham goríbolla, cóhidor ham goríbolla, morile cóhid ó fan, dilor mazé kocmokos no aiyé fan, kaferor muúntu dhosára tíai táki fare fan, kaferor muúntu Hozorot Umor boni tíai táki fare fan. Allaye héndilla tarare toufik douk. Amin. Hámica dua goríba. Allah, beci dua gorí. Incállah, hailla huru abbar heremot gile aró beci dua gorí taralla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.